angaidam jouvin, sena agel poi. Ama changphat chom ding jong agel poi. Hiche ngailutna chu nangni ahi hen. Lungsetnan vaihom jing hen. Kichen teni chunga Pathen ngailutnan hin kan khom jing tahen. Program te ho khatvei simphongna nei ding kating. Hiche program simphongna kanei chai teng le, tunia Keithelman KBC campaign abol 5 a kona hung kilhadoh U Ngahah Mary, houbung khotna, houbung lamkai ho le anu le apan ahin pehdoh te kibana hi, houbung lamkai pu, Deacon langa kona Pu S Angam Haokip aman ahin puilut ding ahin, hiche masanga chun program khatvei hin simlhang kate. Central Church Salem Village Sapormeina, KBC number 4, Holy Matrimony, Golhang Albert Paomilut Touthang with Ngahah Mary Haokip, date 10 June 2021, Thursday. Minister Reverend Doctor M Thongkosei Haokip, General Secretary KBC India. Vaihom ding Reverend Henkhomang Tuboi, hiche Salem Village Sapormeina Central Church Pastor pa keima kahin. Phat patna taona hi Gambih Pastor Reverend Tingoulen Haokip KBC number 4, Pastor pan taona eimanpeh diu ahin. Lemna thusei, Thanglenpao mi upa, chukisai teng houbung phat le recommendation simdoh phat, amun, Church Secretary Pu Letkhorun Haokip, maicham semna, Nu Lunlamneithing Touthang, ama kin kichai teng le kin thempu phat hung hintin, kin thempu phat hung kichai teng le, chulai hin alou theilou khat, ahung kithum khat umin, chuchu, pute phat khat umintin, kin kichai teng le, insung mite kipa thuseina le insung mite phat kipe ahi, Pu Jilkhothang apa, Upa Kamjalam Depa, chule phat chaina tao hi Pu Neka houbung deacon, ama kona ahi ahin. Hijeh chun tuni hin thil ijakai te ho hi, kihoutohna dungjuiya, thunei vaihom ho thununna tobom ahi. Numei lang, pasal lang, houbung abona hi kihoutoh a. Houbung mipi hi kitilkhomna um thei hih jongle, SOP juiya, mi hi lhomcha hijongle kinte ho hi loupi tah a itoh diu pa hi. Inoptona, hiche dungjui uva chu, hung kibol ahitan, chule tunia hi kikhom hon, mipi lah lang hijongle, mipi kap ho hi, jing le thai le sun in, tuni program sunga hi, limkapna nei uva hijongle, isodoh lou diu ahi ti hi kahin seidoh nomin, hijeh chun program jong hi achom thei lam tah a hung kigong ahi jeh chun, phat te ho hi, phat keicha, kitup keicha in aman them diu hitan, tun, Golhang Albert Paomilun Touthang le aloipa langa, hung toudoh lhon dingin temna kahin nei lhonin, amani hung tou lhon lhon le, Deacon Pu S Angam, ama hin, tunia mounu ding hi, Minister pa khutna pehdohna insung mi ho toh anei ding ahi, kahin tem kit ahin, hijeh chun tuhin amaho hung lut ta dingin Pakai kahin temna kahin nei ahi. Bonchauvin kithum ute. Tun phatphatna taona i hon kit diu, jam tah Pakai lhacha, Reverend Golien Haokip, Pastor KBC number 4, ama pen thu ahi. Pathen, tuni mun cheng ong jal uvin tin, keiman Pathen henga taona nei kate, tao ute. Ka hing theinau, ka dam theinau, vanchung ka nam ka pau hing jing ka Pathen u, na mi lungset kidang tah nangman nei chan uva. Tuni nikho phat ka tepnau, nikho ijat ham khat ka vet masangin, Pakai ka thumnau le ka ngehnau nangman na sangin, nikho hi nikho pha nangman nei peuvin, gol le dai na tuh tangin, chuti kilhon a jong u Pakai, natna hise jat chom chom a kona nei chom khen uva. Tuni nikho na loupina dinga, kin gon ka neite ho, tongpan thei ta dinga Pathen, nei koinau chunga ka kipah uvin, Hallelujah tin na min theng ka thangvah in ahi. Ka hinkho jouseu, ka phat jouseu, ka toh ding ka tham ding u, ka gel ka ngaito te ho, amun amun nangma khut a hin pelutna, nangma thu thu hita hen tin, hatchungnung pen ka Pakai u Jesu Christa mina na henga ka taovin ahi. Amen. Kipa uvin, tuhin, lemna thusei U Thanglenpao, mi upa ama in, phat te ho kilah. Hello. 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 Kei achapang pen hijongle, tunia insunga kapu le kapa te ho jao thei hijongle, keima lemna thu sei thei dinga dingdoh a ipa, Pa Pathen chu thangvahna kape ahi. Tunia anaopa Paominlun, kichenna kin a hung doh ho jouse, Kimthenpu pa hin, Pastor ho hin, houbung department a lamkai ho jouse hin, haosa upa ho hin, houbung mipi ho hin, chule aloi le apai ho jouse chunga insung mite khen in kakipanau seijou lou kahi ahi. Chule tulai ana hise um jongle ngailutna neitah a neihung hahpeh nau, vangva aphat mantam ho hung dalhah a, kakingon ho neihin suhbulhit peh jeh uvin, insung mi upa hina jal in kakipana seijou lou kahin phong in ahi. Hijeh a seikhel um le ngaidam utin, Pathen in naboncha chunga Pathen in kakipah e. Aban cheh utin, tuhin houbung phat le recommendation simdohna hi Pu Letphalun Haokip, Church Secretary, ama in phat ana ding kahin koi e. Phat pha eipeu Pathen in phat man leng, kei hin phat ni kahin man ding ahin, kalhamchan lungning tah in nei ngai ding ahin tin. Amasa in recommendation a simdohna nei kating. Kuki Baptist Convention Central Church, Salem Village, Sabarmina, District 1968, Gami number 4, P.O. Mode 2795107, Kangpokpi District, Manipur. Recommendation, the 10 June 2021. Gollhang Albert Paominlun Touthang, son of Jilkhathong Touthang, ama hi Khengjang, Churachandpur District, Manipur a cheng, Central Church, Salem Village, Sabarmina houbung a associate member ahin, Khengjang houbung in phattheina le hepina ahin nei u hi akiven, houbung sunga dan kara chonna akimu pon, phat chomcha kiloikhom, hi sungin jong Pathen ngaichat tah ahi jeh in, tua nungah Hat Mary Haokip toh akichenna lhon ding ahin, houbung min in phattheina lhingset kipen ahi. Ama particular ho hi min Albert Paominlun Touthang, pa min Jilkhathong Touthang, nu min Ngamneilhin Touthang, pi nikho 21/12/1995 Thursday hin, twilut ni 15/1/2012 Sunday ni hin, twilutna mun Khengjang Believer Church, twilut sa Reverend Father Thangkhosum Thanghar, Pathen in Christian insung nomtah semdoh dingin Pathen in pe tahen. Reverend Hempang Tuboi, Church Pastor, Letphalun Haokip, Church Secretary, Salem Village, Sabarmina. Atopi, agolpa ahin simdoh ding. Khengjang ECA Church, ECCI, BPO Koite, PO Churachandpur, Churachandpur, Manipur, 795128. Houbung seiphatna. Gollhang Kamminlen alias Boilen kipen hi Pu Khaidam le Pi Hatneikim chapa ahi. Ama hi ECA Church, Khengjang, Koite Lui Pastor Area a houbung baptized member themchet khat ahi. Houbung sunga gollhang batjui thei tah khat jong ahi. Chule board local committee in achung thu khu chun akinei jouvin, houbung kivaihomna dan le Pathen deilung a hinkho aman akimu pon ahi. Hijeh chun houbung in akipahchan, houbung thenga kichenna a best man palai a pang thei ahi tin seiphatna kahin peuve. Pathen in amalam hinkho a phattheiboh jing tahen. Upa Lekhotinthang, Chairman ECA, ECCI, Khengjang, Churachandpur. Office of the Clergyman, Solom Baptist Church, Kuki Baptist Convention, Roman number 5, Sadar Hill, Kangpokpi District, Manipur, 795122. Date 10/6/2021, Church recommendation, houbung seiphatna. Nungah Hatmary Haokip hi Clergyman, MC Village, Kangpokpi District, Manipur a cheng, Clergyman Solom Baptist Church, KBC number 5, houbunga Baptist member khat ahi. Chule ama hi houbung sunga tahsa le lhagao a simthei um le kineppi um tah khangthah khat ahi. Nungah Hatmary Haokip in houdan thenga nei ding ahin, houbung in kholna kineijin, houbung kivaihomna hihen, amichang val hinkho ahi jongle, houdan thenga ajinei mona ding imacha kimu pon ahi. Hijeh chun, Clergyman, Solom Baptist Church, KBC number 5, akaina houbung in hiche seiphatna lekha hi kipah le thanom tah in ahin kipen ahi. Houbung record dungjuiya ama biodata anoiya hin ahin kipen ahi. Min Hatmary Haokip, apen nikho 6/3/1991, ati nikho 22/4/2006, alupsahpa Reverend Seilin Haolai, alupna mun Clergyman, Solom Baptist Church, KBC. Pa min Late Nangkhobao Haokip, nu min Tinkhoneng Haokip. Pathen in nungah Hatmary le amachang insung phatthei boh tahen. Pakai in ama natoh khompiu. Lundugou Kipgen, Head Deacon, Clergyman, Solom Baptist Church. Lenminlal Kipgen, Secretary, Clergyman, Solom Baptist Church, KBC number 5. Tuna chai dingin, Office of the Clergyman, Solom Baptist Church, adang ho chun seida tang kati, Church recommendation, houbung seiphatna. Nungah Lamminchoi Haokip hi Clergyman, Solom Baptist Church, KBC number 5, houbunga Baptist member themchet khat hina le, kiloikhom sunga gunchu a panla khat jong ahi. Hijeh hin houbung kivaipohna dan dungjuiya nungah Hatmary Haokip houdan thenga ajinei ding ahin, palai a witness a apan mona ding aumpoi tin, akaina houbung, Clergyman, Solom Baptist Church, KBC, number 5 in kipah tah in hetpina lekha hi ahin kipen ahi. Houbung record dungjuiya ama biodata anoiya hin ahin kipen ahi. Min Lamminchoi Haokip, apen nikho 11/10/1998, atuilut nikho 14/4/2019. Alupsahpa Reverend Lungdalin Konsai, alupna mun Clergyman, Solom Baptist Church, KBC. Pa min Lenkhao Haokip, nu min Nengkho Haokip. Pakai leng ama natoh khompiu, Lundugou Kipgen, Head Deacon, Lenminlal Kipgen, Secretary. Pu Reverend Doctor, mina sei ding M Thongsei, tuna kin thempu ding recommendation ho, vani cha kan sim ta ta ding. Amahon ahi dia, gollhang Albert Paominlun le nungah Hatmary hi, tuna kin theng a thei hi, nangma kona, hiche recommendation ho kan kidan hi. Houbung phatna hin, injom pa in kati. Kei houbung ho hi, hitabanga golvah golhah bol ho hi, dangka 10000 in kakithopi uvin, hichu houbung a konin 10 kipe in, mission in 2000 pudoh in, women, men, youth in 2000 pudoh ji hin, hiche hi, hitabanga, program thenga jinei ho, jinei le kinei ho hi kithopi ji hitabang. Golhang na ba, amin nung nung hi, associate member khat hi, ka houbung mi u hitabang, ama jong hiche hi, kathopi u hi. Tuni hi, nidang teng chule, deacon hung khom khom ho hi, chibai kabol diu hitabang. Tuni hiche kanpe doh le, tohkhompi deacon ho le hung doh hung lang, chibai bol u kati, hiche chu, houbung phat a kaman, hiche chu, kapu chan kaman tante. Phat a kino jin hung kikinsah un na, kanpe na kichai pai pai le, tahan chibai kabol. Houbung langa kona ijakai te ho, pe ding le simdoh dinga lom ijakai te ho, secretary pa kona ahung kisai toh kilhon ahin tuni in, in loupi tah Pathen loupina dinga, chate ni, hiche kin theng la thei dinga um hon toh kilhon a, kipana hin lang, pan lama phatthei chan ding hijongle, maicham semna hi lulun lam nei ding, Touthang aman in lahpeh un tin, ama phat kichai teng le, aban le che kito tate. Tuni hin adih in chate ni Pathen a kona, leilam phattheina hen lang, lhagao lam phattheina hijongle phattheina, lhajing seh a achan thei lou dingin, anu keima in Pathen henga maicham kahin sem e. Kipa umin, tuhin kin thempu phat hung hi ding ahi. Ja-um tah Pakai lhacha, Convention sunga General Secretary, Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip ama in kin thempu phat te ho hi in lahpeh ta diuvin Pakai minin temna kahin e. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva, tuni nikhoa, hitabang thil loupi tah, phat hahsa lai hijongle, hiche dinga, hinkho le damna eipeuva, Pa Pathen thangvahna vangchoi in hen lang, na jouse Pakai Jesu Christa min in salam kahin pe. Tulai chennau, jing bou hilouva, vannoi pumpi boina hijongle, hiche eihon SOP, Standard Operating Procedure tia, mi, alhom na thil chenna hita hi, ibol, ina lang le hi, kipa um jeng nalai in. Chule, tuni nikhoa hi, hiche kin le ding hi, ngaina a, Central Church Pastor Pu a ding ahi. Hijongle, mounu chanu hi KBC worker ahi toh kilhon in, hiche Pastor Pu in jong ama chanu a kihou hi, GS na a ahin pe le chunga, Reverend Henkomang Tuboi ama le, chule board a president ho ahi, chule insung teni hi, amaho jouse chunga, ahi ding Pastor Pu chunga, kipa thu kahin phong masa ahi. Chule, tunia, nung ho nau, moulang, chule mounu, chule, amani tabanga, Pathen le mihem, mipi sung, mipi noiya iti jam, Pathen loupina dinga hitabang, insung thak sim thei dinga, lunggel abang bang a hung lhon a, ahin lhon a, eiho jouse, hung lhon nau chunga, amani chunga hin kipa thu, congratulation kahin bol masa in, chukit lou, ahi ding traditional ti dan, ichon pachon a, hitabang lim, hitabang bana, akibang ti, kagel a hi, akipa pi jing lou. Adang ho chu, adang a kichenna ban ho, ahoi, pui ti nahi, hitabang, ijat, inam vana tabanga simple tah a kilona nei thei ahi, geltu thei ahi kagel in. Hijeh chun kipana, amani le aloite ni chu kahin phong in ahi. Keiho, hiche 1995, kum tin joh, kum kam. Hiche kum a chu, ka inneipi toh, hiche tabang kum a, jat le nam vana, simple tah a ana kibol kei, kagel a chate hon. Hiche nung jou a hi koiman jong ana jui behseh lou ahitai. Tah tah khat le ni um, tuni a chate ni kamu hin, keima kivop ni jong kahin gel e, kamu ahi. Amani, amaho dan kati ahi. Chule hitabang dinmun laiya, Central Church Finance Support maina, houbung le board of deacon ho pan nahin lah dan ho kamu in, kahin kipahpi le le, akilehsahna, kahin le kahin lungmon le, kahin kipahpi le. Tuhin kichenna lama na lut tauvin. Tunia hiche nu le pa hi Pathen mina kichensahna dinga hung kikhom a kihiuve. Mihem hinkho sunga kinlou kilah a kichen kiti hi khat ahi. Kichen kiti hi leiset a institution khat cha beh ana um masanga Pathen ama teng Eden hon Paradise muna chu ana pudoh ahi. Christa ama teng jong hiche thudol a thuhil ana nei chungchon in Cana khoa kichen golvahna ana lahpi ti hi kihon imu in ahi. Solchah Paul in lang Christa le ahoubung kikah a lhagao a pumkhat hina a akikimat dan eina hil ahi. Hiti ahi jeh chu adeh deh a Christian hon kichen ibol u hi Pathen phattheibohna le ama pudoh ahina ding igel masa ding ahi ti hi, thumakai in statement ana peh u hite. Hijeh chun kichenna dinga nopna jong hin dong masa tin kate. Houbung phatseina ho, pasal langa hin lang, numei langa chule aloi teni jenga jong ina phongdoh tauvin kipa ume. Chule angaina a houbung teni, akichen nu teni thudol a, mipi lah a thuphon jong ana neisah u ahitan ahi. Ahin tuhin mipi kikhom ho chu akigom nu teni chunga ahimona ding le aum le, tin dohna minute khat kanei nom in, hiche sunga hi lunggel nei tin Pathen gingin, mihem mai lou, Pathen gingin, koitabang amani kichenna a, hitabang um thei ponte ti kha in, tuhin, ading ding kahi tene. Sopite, imacha seilouva thipchetna naum u hin, hiche sopite niu chunga hin imacha lunghimona nanei pouve tia kalah ahitai. Hijeh chun tunia thipbeh a naum bang u hin, tuban bang le thipchetna naum te um jing un. Hijeh chun tunia Pathen mina kibol jouse hi, houbung angsung le ama angsunga themtah a ja aum jing na dinga kahin thum uve. Pathen mina, te. Tonsotna kigeltu neilou, vana um ka Pau Pathen. Thilpeh pha jouse eipeuva, nangma nahi jeh in, nangma kahin thum uve. Ahin tuni phatna, nangma, tuna, Eden muna, kona, nana pudoh mihemte hin, hinjing theina ding le, ngailutna thilpeh, vanghopna jal in nangma kahin tahsan ahi. Tunia, nalhacha teni, ahin kimu lhon ding, kipana jal in jong nangma kahin tahsan ahi. Tu phatna, kichenna dinga, kitepna anei lhonna ding le, ajui lhonna ding, nangma thahatna kipeh lhon in tia, cha jouse chu ka Pakai Jesu min in kahin tahsan ahi. Amen. Kichenna, kitepna ho, ima ho, ibol tah ding, sa tah ding, tunia, kibol ding teni ahi, Moulang le Mounu, chule Golhang Paomidun le Nungah Hat Mary, chule naloi teni toh hung ding uvin tia kahin ti ahi. Thudoh khat hin nei ing kati, hiche hi, tuni hin kan lang, amasatah in Golhang Paomidun le Nungah Hat Mary kin, thil theng toh masang u le, kitepna nanei masang u hon a, thudoh kahin nom chu. Mihem hetlou jouse le, akisel jouse le, Pathen in ahet ahi. Nangmani kichenna ding thudoh la, lunghimona ham, lung-ot kaina ham, nanei u ham? Kipa ume. Kachate ni, tunin nangni Pathen angsung le mipi kikhom ho angsung chule nangni nakilhen le nadinpi naloi teni angsung ahin nahung ding lhonin, keima koma hinkhoa chenkhomna dinga kingailutna phung ding le phongdoh ding le kitepna dingin nahung kigo lhon tai. Chuti ahile, nakingailutna lhon vetsahna in nakhut jet lam gelin kituh lhon in tia kahin ti lhon ahi. Tun Bible chang ni man tum hin sim kating, amasatah in Matthew bung 2 chang 18, 19, 18 hung sim kating. Matthew, sorry, Genesis bung 2 chang 18 na, hitin aseiyin, chujouvin Pakai Pathen in jong, mihempa achangseh a aum hi anom poi, ama kithopi dingin, akiangnatpi ding khat sempeh inte, ati. Chule chang 21 a chun jom kit jing hitin. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut nusih in, a-imut dan chun anahvu khat ahelhan, anung chu aphen atumdol peh in, chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelha anahvu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puidol in ahi. Hichun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gua kon ahi. Abou jong jong keima bou jong a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh ham itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi ati. Hiche hijeh a chu pasal in apa le anu alhah tanga, ajinu akolchah joh ding, chuteng le amani chu hekhat bukhat kilhon ding ahi. Chule Matthew bung 19 sunga, Matthew bung 19 a hin, chang 5 a pat in sim kate, chang 5, chang 6 na. Chule hiche jeh chun min anu apa dalhah a ajia beh ding ahi, chule amani chu kikhat lhon ding ahi, ti chu nanghon nasim khah lou ham? Hiti ahi, chu ahi, amani pum ni, mi ni hitalouva, kikhat ahi lhon tai, hiche jeh chun Pathen gopsa chu mihem in suhgel ding ahi ati. Hiche Pakai Jesu Christa ama toh in eisei thucheng chu ahi. Achaina lamin Ephesian mite henga Paul in akithot, bung 5 chang 22 le 23 na chu. Ephesian mite henga Paul in akithot, bung 5 chang 22 a pat in, numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin, nei neipu cheng u thunoiya um un. Ajeh ipi ham itile, Christa houbung michang ahi banga chu, in neipu jong numei michang ahi, ama tahsa huhhingna jong ahi. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea in neipu tucheng thunoiya um cheh hen. Inneipu ho, Christan houbung angailut banga bang le, ajeh a ama kipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong neineipite cheng u ngailu uvin, aman twiya asihima, thua asuhtheina dinga ama kipehdoh jing ahi. Hiche bohbeh lou hile, avon pum dei hela, thengtah le loupitah ama anga umsah dinga ahi. Chuti ahijeh chun inneipu hon jong, inneipu te cheng u, ama tahsa banga angailut u ahi. Koi hile a inneipu ngailu a chu ama ngailu ahi. Pathen thu theng vannoi tah a isim doh nau, ingailhah nau chu, athuneipa jouse dingin athilbuk tahen lang. Nu le pa kichen kiti hi kipana nikho ahi, tuni nikho hi. Hinkhoa khat le khat kilungset dinga kitimatna thengteng, Pathen thilgon le thenso hinkho khat semdohna ding le phatchomna ding ahi. Bible kilna in nu le pa kivopna a kitepna ho hi kitepna theng ahi. Thi geiya kikanna ahi ti asei ahi. Tun, pasal pa in masa kating, Golhang Paominlun, nakhut a napu nungah Hatmeri hi, ngailutna neiya kichenpi ding le naji dinga nakisah hinam? Amen. Nungah Hatmeri, nakhut a napu Golhang Paominlun hi, ngailutna nei monga kichenpi ding le neinepu dinga najot hinam? Amen. Pasal pa in, tun kana hung jui lang, kasei in lang, keima Paominlun in, keima Paominlun in, nangma Hatmeri hi, nangma Hatmeri hi, tunia pat a, tunia pat a, phattou chehna ding hihen, phattou chehna ding hihen, hahsatna ding jongle, hahsatna ding jongle, kipana ding hihen, kipana ding hihen, lunghesuhna ding jongle, lunghesuhna ding jongle, haochehna ding hihen, haochehna ding, vaina ding jongle, vaina ding jongle, ngailut ding le hebol dinga, ngailut ding le hebol dinga, Pathen thutheng in asei dungjuiya, Pathen thutheng in asei dungjuiya, thina in eikhen kahse lhon a, thina in eikhen kahse lhon a, umpi ding le kichenpi dinga, umpi ding le kichenpi dinga, kakisah ahitai. Kakisah ahitai. Amen. Tun, nungah Hatmeri, kitepna. Keima Hatmeri in, keima Hatmeri in, nangma Paominlun hi, nangma Paominlun hi, tunia pat a, tunia pat a, phattou chehna ding hihen, phattou chehna ding hihen, hahsatna ding hijongle, hahsatna ding hijongle, kipana ding hihen, kipana ding hihen, lunghesuhna ding hijongle, lunghesuhna ding hijongle, haochehna ding hihen, haochehna ding hihen, vaina ding hijongle, vaina ding hijongle, ngailut ding le hebol dinga, ngailut ding le hebol dinga, Pathen thutheng in asei dungjuiya, Pathen thutheng in asei dungjuiya, thina in eikhen kahse lhon a, thina in eikhen kahse lhon a, umpi ding le kichenpi dinga, umpi ding le kichenpi dinga, kakisah ahitai. Kakisah ahitai. Amen. Tun, ngailut thilpeh kiteptona, ima ding hi nanei lhon em? Achuti ahile, pasal pa, Golhang Paominlun, nakhut a napu nangailut Hatmeri nahinbopi inlang, hin, nabu toh kilhon a kathusei ding. Keima Paominlun in, keima Paominlun in, nangma Hatmeri hi, nangma Hatmeri hi, hiche khutjem kabupi a kona hi, hiche khutjem kabupi a kona hi, kangailutna kavetsah a, kangailutna kavetsah a, kanei jouse le, kanei jouse le, keima jeng jong, keima jeng jong, nangma dinga kakipaldoh a, nangma dinga kakipaldoh a, Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, Chule Lhagao Theng Pathen mina. Chule Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh kichenga kahitai. Nangma toh kichenga kahitai. Tia kakitep ahi. Tia kakitep ahi. Tun, Mary in, na khut jen, nangaipa, hin busai lang ka nung jui. Keima Hat Mary in. Keima Hat Mary in. Nangma Paominlun hin. Nangma Paominlun hin. Hiche khut jen kabupeh a kona hi. Hiche khut jen kabupeh a kona hi. Kangailutna kavetsah a. Kangailutna kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen, Chapa Pathen. Pa Pathen, Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen mina. Chule Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh kichenga kahitai. Nangma toh kichenga kahitai. Tia kakitep ahi. Tia kakitep ahi. Tun nakhut jen lam, kakitep ahi lang. Kacha teni, Pathen le mipi ho angsung, nadinpi naloi teni angsung chule, keima henga kitepna nanei lhon jouse, chule kingailutna vetsahna dinga, khut jen kipehna bol lhon hi, ahitia nasuhmil lhon ding ahi. Hiche hi ngailutna, ngailut toh tekah a kimang thei ahi. Chule, sana khut jen apol a um amang bei hin, ngailutna amang bei a nakingailut lhon ding avetsah ahi. Masang lai in jong, leng le lal hon, sana khut jen hi silbolna le kitepna suibolna ana mang thei uve. Hiche chun tunia nangni kitepna nabol lhon jouse le, hiche khut jen kibuto, kilhetto nanei lhon hin, Pathen anga nakingailut lhon, navetsah lhon ahitai. Chapa Bonlhang Paominlun, Pakai Jesun, houbung amou chu angailutna, atahsa tah le, houbung dinga apehdoh jeng ahi. Hiche banga chu nangman jong, hiche naloinu, inupi chana nangailutna, nalungset jing ding hinam? Bible in hitin asei e, pasal hon ajiteu chu ama tahsa banga angailut ahi. Koi hijongle ajinu ngailut chun ama tahsa angailut ahi ati. Chule inneipu ho numei chu nangho sanga hatmo jo belkeh ve ahi, he ve. Chingthei chun chenpi uvin chule amaho chu hinna lungsetna chanpi u ahi jeh chun jabol un, nataonau adan louna dingun. Hiche nabol a na. Amen. Tun chanu Hat Mary, Christa houbung luchang hi banga, nangma dinga hiche napasal hi naluchang ahi. Hiti ahi jeh chun, houbung kimalam jousea, Christa thunoiya um banga nangma jong, napasal noiya hi nalutna imalam jousea ama toh nanei ding hinam? Chate ni, achaina keiyin, imatih chanin, nangni lungkhat pun um jing lhon in, khat le khat kilungset to jing lhon in, odam hi uvin kihou jing lhon in, setna lama kipulah to bol hih beh lhon in. Chusangin, Pathen phattheibohna chan khom lhon na dingin, lunggel jing um lhon in. Hitia chu nabol lhon a, Pakai Christa chu insung Pakai a natun lhon le, Pathen lungsetna nachanna ima jouse khohkeh soh kei thei chun, neiin chenna lhon a, kipana pe lhon in natin, chule nalampi nakholhahna chan lhon a, chingthei lhon taute. Hiti ahi jeh chun, keima Pakai lhacha, Reverend Doctor M. Thongkosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention India in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, chule Christa houbung le state government dan thalhenga, tunia pat a hi, nangni nupa nahi lhon tai tia kaphong ahi. Hijeh chun Pathen lhangvopsa chu mihem in sukha ding ahi. vangset tau hitin, keima hiche chate ni, tunia kivak teni a dingin vangboh pehna taona himang kate. Pakaiyin phattheina boh lhon inlang, chule ching jing lhon in. Pakaiyin amaivah chun nangni chunga salvahna nei jing hen, chule nangni lungsetna nei jing hen. Pakai Pathen in Adam le Evi Eden hon a phatthei aboh bang chun, nangni jong boh lhon inlang, Pakai maivah chun nachung lhon a um jing hen, chule chamna nape jing lhon tahen. Lungsetna le hepina dimset, vana um ka Pa, vetah ka Pathen u Pakai, leivang bohnau kachang uvin, tulai a, ani kumpi boi lai tah jongle, nachate ho ahi dia, tuni nikho chate ni, nangma mina Pakai, mipi noiya, tabanga, nangma lungtup kithodohna dinga, chule Pakai nangma lungtup mosona dinga lunggel anei lhon a, abangcha kahung cha uva, kitepna jong nei lhon ta a, nangma mina Pakai, hitabanga phondohna kanei thei ho jal a kakipah uva ahi. Tuni nikho hin Pakai, nachate ni hi, a-in chan lhon a, Pakai nangman, a-in kahon kei lhon a, vang naboh lhon a, tahsa a damna, bitna, lungmonna, kipana, kingailut jingna, chuti jongle cha le nao a masa a, hitia chu Pakai, mihemte nasem lou nati ho, nangma purpose te nangman hin boh lhon a, insunga Pakai, nangma betu ta, Christian insung hoitah a sem lhon a kona, society houbung a dinga, Pakai tabanga, nangma lungtup kithodohna dinga, hitabanga chu, akibulna te ho, a-in chan lhon nangma, phatthei boh lhon nang, akitepna lhon nangma, hin moso tahen tia, jongle, ijakai a, tahsa lhagao a, hicheng a, pumpi a nangma vangbohna, hin ngaichan, tuni nikho a, ahung hi, lhon lhon cha hi jongle, kaboncha uva, kalungthim kahin khom uva, ama dinga, mi dinga, kataona lhon, tia ho nangman neisah kiti nangman tahen. Chule Pakai tabanga, hiche mouna anun jong tabanga maicham, amani a dinga vangbohna ding le kipana jal a maicham ahin to jong lungset in nangman hin sanpeh in Pakai, akipana uva kipa chan kim le le, lungthim vang le chan a, nangma hin pe a, nangma lunglhaina, nangma kipana, nangma vah thei lou maicham asoh thei ding. Hiche jouse chu, athisan le ka chu ka thei kati, ka Pakai deitah u Jesu Christa min in ka taovin. Amen. Certificate, Certificate hi ngaina a, ahi, witness teni soi abol ahin, hichun pasal pa hung masan lang, soi abol lang, abanin, agonu. Chu hintin, keiman certificate simdohna le puidohna hi kati. Kuki Baptist Convention Marriage Certificate. This is to certify that Mr. Albert Paominchun Touthang, son of Jinkhothong Touthang and Lamnunling Touthang, and Miss Hatmary Haokip, daughter of Mr. and Mrs. Late Nangkhopao Haokip and Tinkuning Haokip, were united in holy matrimony In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, on the 10th day of June, in the year of our Lord 2021, at KBC Central Church, Salem Sapormeina, KBC number 4, by Reverend Doctor M. Thongkisei Haokip, General Secretary, KBC India. Witnesses, number one, Kapminlun Kipgen of the bridegroom, Lamneichoi Haokip of the bride. Officiating minister, keima kahin. What God has joined together, man must not separate. Matthew chapter 19, verse 6. Hiche hi hoitah in kichim jing lhon in lang, hiche hi hoitah a care na bol lhon ding ahi ti chu, ichate ni pi dong na kan ni. Amani, amaho hung tou in tin, tuhin kei kichai jongle, office a kona hon kin khat la ding kating, hiche na ding hin Reverend Thongmang, Main Secretary pu hung tou in tin, aman seinom le tinom ahilang, hin dosa nom ima ti abol nom jongle, ama phat chu keima chu keima phat chu kipah. Masapen in, tuni nikho mantam tah eipeh uva Pathen thangvahna peuvin. Naote ni, Gollhang Paominlun, Nungah Mary houdan thenga, Pu General Secretary in, thempu hina loupi tah a, jangkop tin jong um thei in Pathen thangvahna peuve. Chuti chun tuni hin, amani houdan thenga kichen in loupi tah in hou tah in, Kuki Baptist Convention kilaikhomna head office a kon jong kipa thu kahin phong uve. Lockdown hilou henlang le, tuni hi Pakai a tohkhompi, adehsetna Nungah Mary, tuna piangneinu hi, KBC kilaikhomna worker khat ahin tah ahi, worker chom chom adang dang ho tamtah hung lhung ding ahin, hiche marriage a hi. Hijongle, lockdown hi chun, mi tamtah hung thei lou hi chun tuni hin, mi themkhat office a le chidam le a konin, toh hung thung thei in, hitobang kin loupi tah Pakai a ibol lhah thei uvin, aman chu kipa thu kahin phong uvin. Hijeh chun, tu le tua, tuni nikho a hi amani kichenna, tuna pat a nungah hung hung talou ding, Christian insung a sem pan ta ding ahi chun, Kuki Baptist Convention jong kakipapi uvin. Hiche kipapina jal a chun amang thei lou bel khat presentation kibol nom in, kipa thilpeh kipeh nom in. Hiche kipeh sung hin, KBC a tu le tua existing worker jouse, SOP hi chun hung hung doh da tau, itou touna ding soh kei u tin. Itouna man a hung ding soh kei u tin, Nu Lun Memboi, Women Secretary, aman bel chu ahin choi ding, aman ahin pe ding kahin temin. Tuni bonchan Pakai jal in, tohkhompi ho jouse, hung kimu ding kahin temin ahi, hung kham kham. Tuna GS ahin, Reverend Thangsei ahin, chuteng le adang dang ho ahin, hichu bonchauva KBC in ipi khom ngai nau, kipana kasah in tin, amin chang sei la tau, bonchauva kipa ve ti kasah in tin. Pathen in mailam a aman Pathen bol lang, sa le nao adei kham chan Pathen tahan ti achaina ahi. Aban cheu tin, tua hi insung mite phat ding ahin, insung mite phat a hin akhatna in Pu Jilkhothong apa, anina in Upa Kamjalam Bepa, chule athumna in pute phat, pute ho khat in, kin lau tin amaho thum chu vel kong talou a van leisa hung kilhah diu ahi, ahung kichai teng ule phat chaina taona Pu Neka Deacon in aman eipeh diu ahi. Hijeh chun insung mite phat, Pu Jilkhothong apa, chule Upa Kamjalam Bepa, chule pute ho khat in ahi van leisa. Amasatah in Pathen loupina kape masapen in ahi. Seithei hih jongle, chang khat beh, kakipana jal a, Chule apa hina jal a changkhat le seilou ding chu kanom poi. Tuni hin Pathen in damna eipe soh kei uvin, adeh deh a hiche houbung KBC Salem Sapermeina a um ho jouse damsel a eiumsah Pau Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni hin boina jat jat gamsunga um jongle Pathen loupina dinga, chate dingin dan theng ahin tuh hon a, dan thenga jinei thei a aum hon hi kei jong kakipah mama jengin, kei keu hilouvin anu ahin, sa api apute, sa le ka insung mite ho jouse ahin, sa le midang dang eihetpi ho jouse jong abonchauvin akipah soh kei uvin. Hilai mun a hin hung thei hih jongleu, akipanau chu, kalungmit in kamu jing, ken jong kakipah mama jinge ti chu kaga phongdoh ahin. Adeh deh a hilai houbung mite ho jouse, ibonchauvin toukim thei le hen, nop um mama jingin ahinla. Hiti tabang phat lou hi, ana um thei tapon, um kham kham tua um ho jouse chunga, kakipana, kahin phongin, chujongle, ahung theilou ho jouse jong kakipana kahin phongin, hiche kin bon a hin, akisaboi, sa jongle, hiche kin bon lolhinna dinga, mu theilou a kisaboi jong tamtah hiche kin bon lolhinna dinga hin aumin, hiti ho jouse jong chu kakipana kahin phongin, seitam pong katin, adeh deh a hiche kin bon, minister a eipanpi u Reverend Doctor M Thongphasei, General Secretary KBC, ama chunga hin kakipana sangtah kahin phongin, chutah le hiche lai houbung Pastor pu in ima jouse eihin gontohpeh uva, ama team hon boina imacha umlou beh a, hiche kin ho hi, akijai thei ta ding jeh in jong avel in kipa thu kahin sei e. Kei jou teng le, kabete hon phat mang kit intin, hiche chu keiho phat, aban kan lah nau hung kipai pai kei e. Kipa umin, insung mite hung kilhah ta ding uvin. Masapen in tunia chapa Alvan le chanu Hatmary, Pathen angsung le mipi angsunga jangbohna dinga SOP dan juiya, chuteng le nasat kichan uva hung kalsong ho jouse nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin ngailutna salam kahin pe uve. Kipa thu ken hin hasei behseh tapong kati u chu, ahin nei pang man sei tai. Ahinla, sei pong kati vang a chu, sei jing thei lou chu, iham tai ati a. Hilai a, Pastor pa ahin, Board of Deacon ho ahin. Amaho in, hiche kin lolhin theina dinga, sun le jan, lungthim, ngaitona kichol man louva. Taona katoh a, hin del jui jui uva hi tuna hitabang program hi ibol thei ahi jal in. Adeh in, Pastor pa le team ho, Board of Deacon ho chunga hin, kipana sei jou lou kahin um ahi. Chuteng le, adeh deh in, midang khat hi hen lang tuni hin, Minister pa jong hi, kei pa jong kahi hin, Church Center Church Pastor pa nabol jing u ati thei hi. Ahinla, Albert le Hatmary ngailutna jal a phat man tamtah ahin dalhah a. Hilai mun a phat loupi tah ahin manpi na chu ahin. Adeh in, Minister pa chunga jong Pakai minin, kipa thu kahin phong in, chuteng le, Center Convention langa ho jong, kim le chol a, nisa sai go, jui, ahile, ahite ti um louva ngailutna jal a nahung uva, thilpeh kilom tah neihung peh na chu uva adeh in, KBC Convention langa kona, hung ho hung kalsong ho jouse jal in jong Pathen thangvah in ahi. Kipa thudol a chomcha a kaga sei hin tin, tuni hin thilpha neocha cha jong le kabol nom in. Hiche chu, alen jong ahipoi, neocha cha kabol nom ahi, kapi di ho hung kiding ko ho hin, neocha khat hen lang, ga be te ga be nom nom ta hi jong le hiche hi, ajo kham kham a kipah tah a, ahin mu ngai ta kipah tah ni sam ti ding in lamkai dingin kahin tiuvin. Hiche thil eibol peh ding chun, Paominlun a dinga anu neo, nanga hung kibol le phante. Tuin jaum tah, Reverend Doctor M Thongse Minister pa, ama hung ding ding tin, keiho in, kabol thei sunsun u, kan bol ho hi kipah tah in sanpi ding Pakai min in kahin ti e. Amen. Abanin, ngailut um tah, chuteng le hiche lai mun a, ijakai a eina lamkai u, Reverend Hemkhomang Boi, ama jong Pakai min a hung ding ding uva, hiche kipana melchihna naote ni, kichenna melchihna kipah tah a sanpi ding din, Pakai min in kahin ti e. Chuteng le church board lang ho hi, koi pen hi diu ham, secretary hi diu ham, board deacon ho hi diu ham, pastor ho hi diu ham, pastor pa hi diu ham, chu kahe poi. Amaho langa hi thei pen pen khat langa hung ding pi ding Pakai min in kahin ti e. Apao chu chu lo. Houbung te hin gim le chol a, eina boipi jing u ahi tin. Ahithei lou ding khat jong, hithei teitei lou hon tu ahi jeh chun. Houbung mipi ho, alhingset man kabol lou, na kisukhom teng le, an kam khat khat jong le, na khom thei lou tia. Bukhum, plate, piece 100 kahin pe u ahi, che. Che kipa thilpeh a kahin pe u ahi. Chuteng le, Youth te ho hi alim, alele, langa ijakai ho hi, AGM te le, eicho hoitu chu hi ji hi mo su te le hi poi. Hiti chun Youth te ho hi, lamkai, lamkhat la thei thei, kipa thilpeh la thei tu lo khat hung te, envelope neocha khat tu ka tin. Chuteng le, Albert le Mary in, hiche laiya, Palda neocha decoration dan a asem ho hi, amani in, amani kin a dinga asoh hi khanglai te khut na, pelhahna pedoh na jong, hung hi teitei te hiche khanglai te tu ban pe le amanchah nom na na va na man ding uva khanglai te pedohna hi ve ti pa hi ka seidoh hin tin khanglai lamkai ho, apenpen langa hi hung ti dan sung tia, Pakai min a kahin pe hi ve. Chuteng le, achaina keijin, tunia hung kalsong u le nao te ho jouse hi, hilaiya naote ni Pakai angsunga le mipi angsunga kikhopsuina anei talou a kipana jal in, insung mite a konin, cha hung kigong in, chuteng le, lehthei hung kigong in, hiche ho hi hung kalsong ho jouse, khatcha, buku ma hi hela khon, na hi khon, na jing cha hi jong le, kam he lou a, kile lou a, ile lou a, i dong soh kei ding in Pakai min in kahin tem e, hichan chu kei phat tante, si khel ma le Pakai min in kingaidam tu ve ti pa e. Amasapen in, hitobang phat pha damna eipeh uva, achungnung Pathen kathangvah e. Chule tuni kintheng eibolpeh uva, Reverend Pu, Doctor Pu chunga kipa thu kahin sei e. Tunia ken pute phat kahin lou e. Tupa Albert Luilun in hitobang kintheng hinkho a dinga adei Mary toh Pathen dan theng a kichen kin anei hon hi, apute, hilai muna um apite ho, kakipapi na ahi. Chule malam hinkho a Pathen in ama hin phatthei pachan pinpeh hen lang. Chule insung teni Pathen phatthei boh jing hen. Tunia hitabang kin pan ihin lahpeh uva, ima jouse ihin golpeh uva, amun houbung pastor pa hi, chule tohkhompi, deacon ho jouse chunga jong kakipana kahin phong ahi. Kipa vetsahna in, lai muna um apu api, keiho jong Albert teni kipa vetsahna in, itoh ponsil khat kahin silpeh nom un, phat kahin thah hi, kakipah e. Khut ibeng kha nai ko, khan khut beng u te. Kakipah e, achan chu tante. Kipa umin, Pathen mapuina jal in, tuni kin itoh te ho, ijakai te ho, jo thei a, phatecha ama in puilhung uva Pathen thangvahna kahin pe in, kin te ho hi tulai phat le thil ijakai te ho, tunia kin neite hin, ahung ho jousen ijakai kin kibolna a hin, aphat toh kitoh a thil ibol te ho hi, ihetthem soh kei u ahi ti hi, ahijeh in, nachung cheh uva houbung thalheng in kipa thu kahin seijin, kin te ho jong ichai toh kihon a, ikin toh nau chunga Pathen in jong phatthei eiboh uvin tin, chule malam a dinga jong hitia chu thil ijakai te ho, houbung le malam Pathen lenggam a dinga jong aphatna a ijakai te ho kalsong jing dingin jong ikitem un ahi. Hijeh chun tuni in, hiche kin in tolna uva pan hin la ho jouse chunga, houbung amun pastor kahina in kipa thu kahin seijin, chule mun chom chom a kona houbung lamkai ho hi, insung mite ho, ngailutna jal a, kin ngailutna jal a hung ho jouse chunga, Pakai minin nangho jouse chungin kipa thu kahin seijin, kin theng loupi tah le temna a, noppina le kin te ho itoh lhah peh uva, General Secretary pu Pakai le chapu chungin jong, Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Ikin te ho jong Pathen in phatthei eiboh hen lang, malam a jong Pathen in ma eipui nau jong, ichan nau jong hin tin, tuhin, kin te ho ichaina ding uva, deacon lama Pu Neka ama hung dingdoh in tin, eiho jouse jong, itouna mun cheh a kon ding uva tin aman phat jona le chadona ding hoa, taona hin man te hi, iboncha ding uva te. Pathen thangvahna nei te, kakipah uve Pakai. Vannoi leiset boina tamtah um jongle, tuni phat in, chate neuvin, chulai mun a nangma houdan thenga kichenna nei dinga houbung mite ho le, insung mite kidoptona ho hi Pakai. Mihem lunggel le ngaitona te ho chu suhpilhin theina dinga keiho thahatna neilou ma le veng. Nangma Pathen in lolhinna neipeh uva, tuilhingkal phat a, phat te ho kakipat ding kon uva, na lhachate ho a kona na panpina, kathumna te ho, boina ima cham louva Pakai, jona chan gei, nangma neipui tah jeh uvin, Hallelujah tin namin toh kipa thu kasei u ahi. Kabol khah te ho jouse a, tunia kicheng teni a dinga hinkhoa, kingailutna le lungsetna hi a, insung mite nangma loupi a phondohna jing thei dingin, phatthei boh tauvin tia, hichanga chu, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Pamla ngai cheva chate hoi don jing thei hi, tuni kin te ho chan tai dei. Tuni apat ni hi khat ahitai, hinkho thah lunggel thah kipatna ahi. Maicham ana kitenna lhon ho hi, Pathen dia lunglhaina hihen damsung in, lungsetnan vaihom jing hen, kichen teni chu.